Manipur Circle Newsna ngasi numidang uramda phone ki pause da yawba I pausing myam da pijari IAS MCS kunmanga transfer tokre Manipur lengak ki Department of Personnel na ngarang thokiba order amagi matung inna IAS tara MCS tara manga yauna punna officer kuntret transfer tokre hairi Prime Minister lakpagi pau leitri Chief Secretary na hairi Haji Paubagi when Manipur the Prime Minister Narendra Modi Lakpagi Pau Leitri Haina, State Executive Secretary Prasanta Kumar Singh na Phongdokre, Hotel Impal ki Sangai Hall the Pangthok pa Manipur State Commission for the Scheduled Tribe ki Anirak Suba Foundation Day ki Thoromda Chief Secretary na Wapamasi Phongdokibani, Mak na Hai Manipur the Hojik Pibam Kara Pagalakpa Maramna Mantri Pukrida Sagaliba Civil Secretariat ki building atuba matamda sangaragani masi ki damakta hojik impal mayol da lairiba secretariat ki all building amadi new building da laiba lenga ki office sing July tha manungda mantri pukhrida hongdokna ba tharang tori haiki Russia na missile amadi drone sajana duna Ukraine da landakhre sahi anirom hena Russia amadi Ukraine ge marakta lan sona duna lakraba matungda Russia na afaba makhal ge missile amasung drone sajana duna Ukraine ge konung Kifta akan mamawang da tek chathakre thadok adu da myoi kulhumdoi aso open nang ke bagalona na capital city ki district ke amarum da sauna manga tha thokhan khre Russia na pung tare lom sumna ethek chathar khibana maram oiraga mi pairaba miyamna ahing chupa tumba yadana koichen sena ke haina Ukraine ke president Volodymyr Zelensky na phongdokhi chirolamagi mamang da Russia na Ukraine ki tongan ba city singda afaba makhal gi missile season aduna attack chathara ko leikhre haukiba hingda Russia na Ukraine ke tongan ba mafam da drone amadi missile samnga yankai season aduna attack chathara ke bani United States ke president Donald Trump na Russian president Vladimir Putin da lal lepnaba ke matang da telephone da wari sana khraba matungda Russia na Ukraine da khwaidagi kanba mawong da attack chathaduna amanga ta thokan ge bani Suban Suna International Space Station da lerakpa numit mapan ni sukhre Axiom Mission for AX4 ki crew member ama oina yaukiba Indian Air Force ki group captain Subhansu Suklana International Space Station ISS ta leirakpa numit mapan ni sukre sahi ni phugi matungda India na mi yauba spacecraft kya mai pak na thagat ki bagaluna na ISS ta makha ta na mioi kya thagat pagi thorang lokhatuna lakhi Jun kunmanga the National Aeronautic and Space Administration NASA ge Florida da laiba Kennedy Space Center da International Standard Time da numit yungba matung pung 32 minute amata bada Subhansu Suklana ISS tamna khongchan ki SpaceX Integron spacecraft tongduna chatkhiba Suklana Prithvi gi orbit ta chatpa 739 suba mioi oire makna loina khiba singdi Peggy Whitson S Uznans kinna singba yauri